Mario! Sit down. Sit down. Sit. Sit down. Sit down. Tan maram. Sit nga ni. Sit down. Lingkod. Lingkod. Terus. Waray lang ngayon mo naiintindihan. Waray. Kaya kaintindihan English. Tipan usap. Pasawayon. To. Papansin. George. George. Diri kay George. Mario ka. George. George, papansin ni George. Agotin siya na rin usa. George. George. Di mo kog ka nangangagat. Ayaw, pag pinangagat. Basta mong ikaw. George, raot, George. Yes. Subadlat ikaw, higdalat ikaw. Higda. Dinan mo una-una. Una-una. Muna ni George. Tapos kuanan ni Mario. Sisina. Tuktuok. Ano, George? Oo. Naparayo ko din ni George. Sige, Mario. Kagta, Mario. Sige, Mario. Sige. Balbaga, Mario. Naparayo. Brum.